Loron di'ak ba maluk telespetadores Televizaun GMN, fila hikas fali mai iha programa Conversando sobre Saúde, ho ha'u Bonifácio de Jesus. Maluk sira, hanesan baibain, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun hotu kona-ba saúde. Liuliu kona-ba moras, moras króniku la hada'et, moras hada'et, moras iha ema boot, moras iha labarik, moras iha inan isin-rua, moras hotu ne'ebé maka ami sei fahe iha programa ida-ne'e. Liuliu kona-ba oinsá ita atu identifika moras sira-ne'e, oinsá ita hatene sintomas ou sinais sira, no oinsá ita bele halo tratamentu, liuliu ba iha área prevensaun ba ita-boot sira. Tanba ne'e maluk sira, agora ne'e daudaun, marka nia prezensa iha estúdiu ita-nia bainaka na'in-rua, doutór espesialista iha moras fuan ka kardiolojista nian, maka doutór Herculano, benvindu ba ita-boot. Obrigadu, agradese ba konvite. Iha ne'e mós marka mós prezensa doutora Joaquina, doutora ida ne'ebé mak dedika nia an ba iha atende pasiente sira ne'ebé maka ho problema fuan. Benvindu, doutora Joaquina. Obrigada barak ba konvite. Ya. Di'ak, maluk sira, tópiku ohin ita sei ko'alia kona-ba moras reumatizmu fuan. Katak moras ida ne'ebé maka afeta ba ema nia fuan. Ne'ebé maluk sira, ha'u lakohi ko'alia barak liu ida-ne'e, ita konversa direta ho ita-nia bainaka na'in-rua. Di'ak, ha'u hahú uluk ho doutora Joaquina, depois ita bele ko'alia, ita-boot bele fó-hatene took saida loloos mak moras ida bolu naran reumatizmu fuan ne'e para ita-nia sosiedade sira bele komprende. Ya, moras reumatizmu fuan ne'e hanesan moras fuan ne'ebé króniku, ne'ebé nia kauza husi komplikasaun husi febre reumática aguda, depois iha moras reumatizmu fuan ne'e, ninia kauza ne'e, nia wainhira ema hetan problema ida-ne'e, nia sei iha inflamasaun iha ninia válvula fuan nian. Ne'ebé maka bele mós dezenvolve ho ninia sintomas hanesan dada iis araska, iis boot, depois mós ho hanesan hirus-matan moras, i no mós ho palpitasaun. Mosu ne'e, de vez em quando, kuandu wainhira nia leve hela, nia kmaan, nia la hatudu sintomas. Nia la hatudu, ema la iha sinál ruma importante, nia la iha sinais, nia la iha gejala. Entaun, wainhira nia komesa ona iha ba iha grave, entaun nia hatudu ona sinais hanesan ida ohin ha'u temi ne'e katak dada iis araska, nia iha palpitasaun, hirus-matan moras, depois bainhira ita halo auskultasaun, ita hetan murmur ou sopros iha ne'ebá. Katak válvula fuan ne'e ne'ebé ke baku la normál. Ou signifika kuandu hira doutór sira koko ema nia fuan, iha fuan ninia lian ne'ebé maka la normál, ema dehan katak problema iha fuan, bas kali. Mas doutór Herculano ou doutora bele esplika took inísiu ida moras ida dehan be reumátika, febre reumátika, ne'e moras saida mak ne'e tanba ida-ne'e mak lori to'o problema fuan. Di'ak, atu reforsa tan saida maka doutora Joaquina esplika ona. Kuandu ita ko'alia kona-ba reumatizmu fuan, ita ko'alia aspetu tolu. Sin. Infesaun husi baktéria ne'ebé kauza reumatizmu fuan. Oke. Depois tuirmai hamosu uluk isin-manas reumátika, ka febre reumátika. Oke. I nia komplikasaun maka hamosu reumatizmu fuan. Agora, nia infesaun, nia kauza prinsipál ne'e, wainhira ema ida, nia hetan infesaun husi baktéria naran Streptococcus beta hemolítico grupu A. Infesaun ne'e bele iha kakorok, ou bele mós iha kulit. Depois de semana 3 ba to'o semana 4, hahú ona dezenvolve isin-manas reumátika ka febre reumátika. Oke. Febre reumátika ne'e nia sintomas maka ita fahe ba iha sintomas maiór ho sintomas menór, ka ita dehan sintomas boot ki'ik ho sintomas boot. Ki'ik. Oke. Agora sintomas boot ne'e mak husi isin-manas reumátika ne'e ida aguda ne'e mak saida. Primeiru, karditis ka dehan inflamasaun iha ita-nia fuan, ita-nia válvula fuan nian. Sente sintomas mak hanesan ohin doutora Joaquina esplika ona. Oke. Nia foin hahú ne'e dala ruma sintomas ne'e ladún maka'as. Sente hanesan fuan baku lais de'it. Sente dala ruma hirus-matan moras. Hirus-matan moras. Sintomas ladún, sei kmaan hela, ladún todan liu. Depois wainhira ita rona fuan, ita rona murmur iha ne'ebá. Murmur ne'e ita sente, ne'e doutór sira mak bele uza estetoskópiu hatene, atu deskreve iha ne'e, ha'u hanoin nia karakterístika ne'e, nia karakterístika. Ne'e médiku rona sira fuan nia válvula ne'e taka la normál. Ita dehan murmur. I tuir fali maka nia mós provoka inflamasaun iha ita-nia ruin sira, artikulasaun. Oke. Entaun sente hanesan artikulasaun sira. Ita-nia liman fukun, ita-nia ain sikun, ain tuur, liman sikun, ho ita-nia ain tanan ita sente moras maka'as. I moras ne'e bele halai bá halai mai, ke ita dehan migratória. Oh, husi tiha ida halai fali ba ida, husi tiha ida halai fali ba ida. Migratória. Oke. Depois, tuir fali maka moras ne'e mós afeta ba ita-nia saraf, ita-nia kakutak. Ita-nia gángliu bazál ne'e, depois halo movimentu isin-lolon ne'ebé la normál. Liuliu oin, nanál, liman, bokan, ita labele kontrola. Katak ema ne'e bokan, voluntáriu de'it. Bokan, bokan rasik. Ema la kontrola nia an rasik, mas nia liman, ain sira bokan. Bokan, bokan rasik. Depois, movimentu ida-ne'e ka bokan la normál ne'e, nia bele lakon wainhira deskansa. Oh, wainhira deskansa. Wainhira dukur ona, la, nia la. Depois, mas kuandu nia hadeer, bokan hela de'it. Ui, ne'e sinál importante, ya. Se ita haree ema ruma mak bokan hanesan ne'e, presiza tau atensaun, katak halo ne'e problema ruma hanesan ne'e karik. Di'ak, kontinua. Depois, nia afeta mós kulit, ita haree kulit ne'e hanesan kafuak ne'ebé maka kór de roza iha laran. Nia bele mosu barak liu iha hirus-matan, bele mós iha kotuk, ou bele mós iha ita-nia liman kabas, ou ita-nia liman rua ne'e liuliu parte ne'ebé besik ba hirus-matan ka proksimal. Oke. Ne'e ita bolu eritema marginatum, ho terminolojia médiku nian. I iha mós sintomas ne'ebé nia afeta ba ita-nia parte subkutáneu, ita haree kafuak kabuar iha ita-nia liman sikun, ou ita-nia liman kukun, bele mós ita-nia ulun-fatuk, kotuk ka oksipitál ne'e. Ne'e sintomas maiór. Ne'ebé halo ita dehan, oi, ema ne'e tal iha ona sintomas isin-manas reumátika nian ka febre reumátika. Depois iha mós sintomas menór sira. Sintomas menór maka ruin moras de'it, mas iha parte ida, la'ós hanesan ohin. La'ós ohin halai bá halai mai ne'e lae, ida de'it. La'ós, ida de'it, monoartralgia. Depois isin-manas ho temperatura 38 ba leten. I kritériu seluk mak ita hasai raan, ita haree markadór inflamatóriu sira aas, proteína C reativa ho eritrosedimentasaun aas. Ne'e testu espesífiku ba halo, testu espesífiku bele fó hanoin ba ita katak hasai raan. Ho gravasaun fuan ita haree iha problema iha kondusaun elétrika iha fuan ka ita dehan blokeiu auriculoventricular primeiru grau. Wainhira sintomas maiór ne'e rua, ita konsidera ona ema ne'e iha posibilidade iha reumatizmu fuan. Ou se lae, sintomas maiór ne'e ida, sintomas menór ne'e rua, ita dehan. Oh, ida-ne'e ninia be kritéria atu halo be. Agora, husi 3% husi ema sira ne'ebé mak hetan infesaun husi baktéria streptococcus ne'e, 3% mak dezenvolve komplikasaun ba fuan. Oh, la signifika katak ema sira ne'ebé mak hetan ne'e. Sin, por ezemplu, ema na'in 10 ne'ebé hetan infesaun iha kakorok, na'in tolu iha posibilidade atu hetan moras reumatizmu fuan. Doutór, lalais de'it, ita-boot dehan katak infesaun iha kakorok kauza husi baktéria ohin ita fó-hatene naran Streptococcus beta hemolítico grupo A ne'e. Infesaun kakorok ne'e mak hanesan anjiñas ne'e ka, ou baibain bubu iha laran ne'e ka, oinsá para ita-nia be rona-na'in sira, haree-na'in sira bele komprende. Prontu, infesaun iha ita-nia kakorok ne'e, nia bele afeta ba iha ita-nia farinje, iha kakorok laran liu. Oke. Dala ruma hanesan bubu iha laran tolan kaben, tolan kaben araska. Wainhira ita haree ne'e kakorok laran mean, ita dehan farinjitis. Oke. Ou nia mós bele afeta ita-nia, naran saida, tonsil, ita-nia amígdala. Amígdala. Parte ne'e ne'e ita haree kakorok laran mean, tolan kaben araska, akompaña ho isin-manas, ida-ne'e maka sintomas husi infesaun ne'ebé baibain ema dehan anjiñas. Ba, Timor ita-nia komunidade rua komprende liu ida-ne'e anjiñas. Prontu, loos, ne'e par. No ida problema kulit ne'e mak ida hanesan para ita-nia sosiedade sira Problema kulit, dala barak ema sira ne'ebé risku hanesan isin katar, kulit katar, kauza husi parasita, ita bolu ne'e scabies. Ne'e ema sira ne'ebé mak la iha be, ladún kuidadu sira-nia ijiene di'ak, dala ruma hela iha kuartu ida ema barak liu, la hariis, la fase liman di'ak, entaun hetan infesaun primeiru mak parasita. Hanesan katar ida isin-lolon tomak ne'e, scabies. Oke. Scabiosis, katar hotu, mas depois nia halo infesaun. Kuandu infesaun ne'e, entaun baktéria komesa aproveita. Infekta ona nia kulit, depois kria komplikasaun halo isin-manas reumátika aguda. Posteriormente, dezenvolve komplikasaun reumatizmu fuan. Reumatizmu fuan. Komplikasaun reumatizmu fuan ne'e nu'udar komplikasaun ida dehan prosesu inflamatóriu autoimune, ita-nia imunidade mak ataka fila fali ita-nia fuan, tanba rekoñese antijenu husi baktéria ne'e hanesan mós antijenu balu iha ita-nia fuan, ita-nia ruin, ita-nia kakutak. La'ós katak dehan infesaun ne'e mak halai ba ne'ebá. La signifika katak baktéria ne'e bá direta estraga ita-nia fuan, la iha. Maibé ita-nia isin-lolon maka estraga fali ita-nia fuan, hanoin katak baktéria nia prezensa mak ita-nia fuan ne'ebá. Prezensa, entaun prosesu inflamatóriu ne'e mak halo ita-nia válvula sira mós komesa bubu, nia loke la normál, taka la normál, i kleur, i neineik-neineik nia progresa ba iha problema ritmu fuan nian, falla kardíaka, bele mós raan-fukan balu forma iha ne'ebá halai ba ulun bele halo stroke. Depois bele mós halo infesaun iha fuan laran, kuandu ita la kuidadu didi'ak, bele halo endokarditis. Ya, ha'u hanoin interesante loos. Mas ha'u aumenta uitoan de'it, doutór nian, ya. Streptococcus grupu A ne'e, nia mós hanesan ohin doutór nia katak nia mós iha ita-nia, bainhira nia hela ita-nia garganta, nia persistente iha ne'ebá, nia mós bele forma mós antikuerpu sira hanesan mós ho ita-nia tesidu sira iha ita-nia isin ne'e, hanesan iha ita-nia garganta mós iha. Entaun ida-ne'e nia bele ataka fali ba ita-nia tesidu sanu sira, tesidu sira ne'ebé di'ak hela ne'e. Entaun nia komesa ona forma ho hanesan nia halo ona reasaun imune ida ba ita-nia isin-lolon, entaun iha ne'ebá nia komesa ona halo ona dezenvolve jejala sira hanesan garganta moras, depois labarik sira han tolan ou sente ba moras iha garganta, depois wainhira ita loke garganta ita haree ba amígdala mean, bubu no mós pus iha ne'ebá. Tasak iha ne'ebá. Ya, entaun ida-ne'e katak baktéria maka, Streptococcus grupu A maka. Doutór, ohin ita-boot mensiona katak labarik, signifika katak moras ne'e frekuente liu labarik ema boot ka oinsá? Ya, moras ida-ne'e komumente akontese liu ba labarik ki'ikoan sira husi idade tinan 5 to'o iha 15 tahun. Maibé tidak selamanya di bawah 5 tahun la hetan, la iha. Iha ida rua, satu di antara 1000 orang ne'e iha. Maibé di atas, ya, ya, 15, ya, ya, loos. Di atas 15 tahun mós iha. I ami husi literatura hatudu katak 5 to'o 15 tahun labarik sira ne'ebé maka maioria afeta liu ba febre reumática aguda ka moras reumatizmu fuan. Maibé, ya, hanesan mós dadus ne'ebé mak ami hetan iha ami halo, ami pasiente ne'ebé mak ami iha, mós hatudu katak di atas, loos duni katak di atas 15 tahun ne'e maka barak liu hetan moras ida-ne'e. Oh, interesante loos, signifika katak inan-aman sira tau atensaun ba problema sira infesaun iha ibun-laran ka garganta, problema sira infesaun iha kulit, ijiene sira mós presiza importante loos. Di'ak, doutór Herculano ka doutora, ita-boot sira bele halo komentáriu uitoan, saida mak ita presiza halo, se kuandu sintomas sira ohin ita-boot sira mensiona ne'e, sintomas maiór ka menór ne'ebé mak labarik sira afeta ou sira iha sintomas ruma ibun-laran, kanek hanesan infesaun ou problema ruma iha kulit, saida mak sira presiza halo hanesan lori lalais ba fasilidade saúde ka, ou saida mak inan-aman sira presiza halo iha uma ka, oinsá? Di'ak, ha'u hanoin sintomas ne'e ita fahe ba sintomas infesaun husi baktéria Streptococcus ne'e rasik, wainhira nia halo infesaun iha kakorok ka ita-nia garganta ne'e. Sintomas mais frekuente maka labarik sira tolan araska, isin manas, sira keixa moras maka'as iha kakorok. Entaun prontu, se iha área ne'ebé dook liu, fó uluk parasetamol, kompres, depois lori lalais ba ospitál. Atu doutór sira bele haree hodi fó tratamentu antibiótiku. Bele ba sentru saúde ne'ebé besik iha Timor. Liuliu sira ne'ebé iha aldeia ka suku ba liu postu saúde para doutór sira haree. Loos, labele buat ida, buat ida bosok de'it, naran ba hola ai-moruk ke keu sira fó. Baibain infesaun iha kakorok ne'e la presiza baixa. La presiza. Fó tratamentu de'it, basta doutór sira haree, fó tratamentu bele fila uma. Oke. Agora, wainhira mosu sintomas reumatizmu fuan, febre reumática aguda, ka isin manas reumátika ne'e, nia sintomas ne'e, se kamaan hela, bele baixa sentru saúde sira sambil observa, fó tratamentu, mas se sintomas maka haree hanesan problema iha válvula ne'e todan uitoan, depois isin manas maka'as, akompaña ho ruin moras, depois boka an ida la normál ne'e, di'ak liu refere mai ospitál tanba iha ospitál ita presiza halo tan estudu balu para konfirma diagnóstiku. Ita presiza hasai raan kompletu, ita presiza halo gravasaun fuan, ita mós presiza leno fuan para konfirma grau husi problema válvula ne'e ne'e, kamaan, natoon ou todan. Di'ak, doutór, ita sei bá klaru liután ba ninia diagnoza ne'e, maibé ohin ita ko'alia buat ida válvula ne'e, ha'u hanoin dala ruma ita-nia sosiedade konfuzaun, entaun válvula ne'e karik ita bele halo klaru ita iha fuan ne'e ka raan tama sai, válvula ne'e mak hanesan ha'u ko'alia simples, odamatan ne'e raan husi fuan ninia parte ida atu halai fali ba parte seluk ida, loos ka lae? Nia mak hanesan odamatan taka loke raan tama sai. Sin. Atu nune'e ema bele komprende di'ak tiha. Afeta tiha ida-ne'e, entaun halo odamatan ne'e taka ladún di'ak, sai ladún di'ak, raan halai bá mai la normál tiha, loos ka lae? Di'ak. Prontu, hanoin susar ba ita-nia maluk sira atu komprende, wainhira ita la hatudu imajen ruma. Maibé ita-nia fuan, válvula ne'e estrutura ke permite wainhira raan tama ba fuan, nia taka fali, hodi fó biban ba fuan bele bomba raan sai ba isin-lolon. Ne'ebé iha fuan iha válvula haat, ka ita bolu ne'e katup, ho lian Indonézia nian. Katup ne'e. Nia maka nia servisu ne'e hanesan fasilita raan, wainhira sirkulasaun raan ne'e ne'e, husi kompartimentu ida ba kompartimentu seluk. Por ezemplu, raan ne'ebé halai, raan ne'ebé la iha ona oksijéniu, nia fila husi ita-nia isin, nia tama husi fuan loos. Tama husi fuan loos, husi parte auríkula nia tun mai ventríkulu direitu ne'e, nia tenke ultrapasa válvula ida. Válvula ida, loos. Válvula trikúspide. Nia taka para fó fali espasu atu ventríkulu bele bomba raan ba pulmaun. Entaun pulmaun mós iha válvula ida tan. Mós válvula ida. Válvula ida para fasilita, fó tempu atu fuan bele simu raan, nia bele bomba sai raan. Agora, fuan karuk nian mós hanesan iha válvula rua, wainhira nia simu fuan karuk, simu raan husi veias pulmonár, raan sira ne'ebé iha ona oksijéniu. Nia tama iha auríkula ida karuk. Depois nia mai ventríkulu karuk nia iha válvula ida ke permite raan bele ultrapasa husi auríkula karuk ba ventríkulu karuk. Depois nia bomba raan sai husi ita-nia uat boot, ita naran aorta. I uat boot ne'e rasik iha válvula ida para permite wainhira raan sai mak nia tenke taka para raan labele fila fali mai fuan. Ne'ebé ida halai sa'e ba leten, ida halai tun mai kraik, fahe. Sin, hotu nia fahe ba isin-lolon hotu. Agora, wainhira hetan reumatizmu fuan, válvula rua ne'ebé afeta liu mak válvula karuk. Válvula karuk mitrál ho aorta. Ne'e mak válvula ne'ebé mak ida raan sofre sai ba ita-nia isin ne'e maka nia afeta tiha ona. Entaun, iha ne'ebá nia taka sees malu uitoan, raan sai husi ne'ebá akumula iha fuan, halo fuan bubu. Ou kleur, depois kleur-kleur, nia komesa loke mós la di'ak. Entaun raan ne'ebé sai husi ita-nia fuan ba isin-lolon, uitoan de'it. Raan barak akumula iha fuan, depois fuan bubu, i komesa mosu ona sintomas, iis boot, gagal jantung nian, to'o lori ba fuan, problema ritmu nian, ho komplikasaun sira seluk. Gagal jantung, insufisiénsia ita-nia fuan labele servisu hanesan normál. Sin. Interesante, buat ki'ikoan ida, infesaun ida garganta, iha kulit ida mak ikus mai lori to'o afeta tiha ita-nia fuan ne'e importante loos. Sin. Di'ak, ha'u hanoin interesante loos ba konversa ho problema fuan ida-ne'e mós. Doutór, doutora, ita fahe took esperiénsia ruma iha labarik ka ou pasiente ruma ne'ebé maka iha situasaun balu ita ajuda ona ka ou ita iha balu ke ita labele ajuda ou ninia prosesu ne'e oinsá, bele fahe took esperiénsia ruma. Ya, hanesan ha'u ho servisu iha Maluk Timor, iha programa ida-ne'e, Rheumatic Heart Disease nian, ou moras reumatizmu fuan nian. Hamutuk ho ekipa, ami mós haree, halo kolaborasaun mós ho Ministériu da Saúde, ANSPTL, ho tan parseiru sira seluk, hanesan Menzies, East Timor Hearts Fund, São João de Deus, ami servisu hamutuk hodi haree pasiente sira ne'ebé maka ho moras reumatizmu fuan, rheumatic heart disease. Iha ne'ebá ami iha dadus ne'ebé pasiente sira to'o agora hamutuk 572 pasientes. Ne'e dadus ne'ebé mak ami iha de'it, la inklui Hospital Guido Valadares nian, no la inklui fatin seluk. Entaun, esperiénsia ne'ebé mak ami ekipa iha, servisu labarik, servisu haree tau matan ba labarik sira-ne'e, ita sente hanesan karik triste boot, tanba moras ida-ne'e afeta liu ba labarik ki'ikoan sira, futuru nasaun nian. I dala barak pasiente ne'ebé maka ita hasoru sira mosu mai ne'e ho jejala ida ne'ebé ke, ho etapa ida ne'ebé ke ikus, ne'ebé ke sira ho komplikasaun, ho grave. Ho problema fuan ida fuan ne'ebé ke grave, mosu mai ne'e, hanesan mós iha Hospital Guido Valadares ne'ebé ke doutór sira iha ne'ebá, doutór sira haree pasiente sira ne'ebé mak mai ho kondisaun ne'ebé ke ita bele dehan dehan milagre mak bele salva sira. Entaun, ita-nia detesaun sedu ba moras ida-ne'e ne'e às vezes tarde liu ba ita ne'e. No la'ós dehan katak ita mak, maibé tanba ita iha barreira, iha difikuldade ne'ebé barak. Hanesan balu hela iha área rurál, labele asesu ba iha fasilidade de saúde, hanesan ohin doutór dehan ne'e katak, ya, wainhira sira hetan infesaun Streptococcus grupu A ruma, sira labele to'o ba iha ospitál, ka sira labele to'o ba iha sentru, ka labele to'o ba iha postu, sira somente bele hemu de'it ai-moruk ruma, depois di'ak tiha, depois mosu fila fali. Entaun, ita haree katak buat ne'e ki'ikoan ida, hanesan ohin ita dehan katak infesaun ne'e ki'ikoan ida, maibé nia bele ameasa ba ita-nia vida, ne'e? Ita bele hetan moras ne'e durasaun tempu ne'ebé ke naruk loos. Entaun, ami hasoru balu bele to'o mai ho kondisaun ne'ebé mate, ita labele halo buat ida. Ya, ida-ne'e, depois mós balu presiza operasaun, maibé difisil, ya. La'ós, maibé ita tenke ser haruka ba iha liur para halo operasaun, maibé dala barak liu sira hein, la iha oportunidade ba sira, entaun tenke ser lakon sira-nia vida. Iha balu susesu ba halo operasaun ka lae? Iha, ha'u, ami ekipa, iha, ami mós servisu estimulasaun, ne'ebé ke iha mós hanesan lori pasiente sira ba halo operasaun iha Austrália, i ha'u rasik mós akompaña hirak ne'ebé mak bá iha ne'ebá, i sira susesu mai halo, wainhira halo operasaun. Maibé la katak dehan katak sira halo operasaun ona, sira livre ona husi moras ne'e, la iha, maibé sira nafatin tenke ser kontinua sira-nia seguimentu, tenke ser kontinua sira-nia tratamentu. Sira ne'ebé mak hanesan karik ne'e doutór nia espesialidade liu hanesan ba operasaun iha tipu hira ne'e, hanesan karik ba iha válvula, atu ba hadi'a de'it, sira tenke ser halo hanesan ne'e, ida ne'ebé mak ba troka tenke ser halo ne'e, ida-ne'e orsida doutór mak esplika liu kona-ba lala'ok sira-ne'e. Entaun, iha susesu ne'ebé ke labarik sira ba halo operasaun, mai sira kontinua tratamentu, ya, sira bele moris, ya, vida sira naruk. Di'ak, ha'u hanoin, di'ak, doutór bele aumenta uitoan kona-ba pasiente balu ne'ebé mak ita-boot haree ona. Di'ak, to'o iha fulan Dezembru 2023, ita rejista iha Hospital Nasionál, liuliu iha unidade kardiolojia, ema 418 maka ho problema reumatizmu fuan. Ne'e sira ne'ebé mak mai konsulta. Ita seidauk konta ho sira ne'ebé mak la mai konsulta. Loos. Husi ne'e, 95 maka ita haruka ona ba liur halo intervensaun. Balu hadi'a válvula, balu troka válvula. Hadi'a válvula ne'e bele liuhusi operasaun, bele mós liuhusi kateterizmu kardíaku ka la halo dilatasaun uza bulaun, la presiza operasaun fuan. Agora, se husu ha'u-nia esperiénsia, fahe esperiénsia, ha'u-nia esperiénsia haree ita-nia rain, ita-nia, ita haree kazu iha grupu idade hotu. Labarik, sira ne'ebé joven ona, ho sira ne'ebé katuas ona. Labarik sira ne'ebé maka sira wainhira moras mai ospitál, ita haree sira barak maka sei iha grau ida kmaan, mas iha mós balu ke ho ona problema válvula todan. Ita-nia esperiénsia haruka ona labarik sira ho idade 14 anos mai kraik, haat ka lima mak bá halo ona operasaun troka válvula. Agora, iha idade joven, dala barak sira inan-feton sira ne'ebé maka isin-rua sira la hatene dehan sira iha problema iha fuan. Iha fuan. Durante isin-rua mak komesa dezenvolve sintomas falla kardíaka. Sira komesa ain bubu, la'o uitoan iis boot, kolen lalais, fuan baku lais liu. I atu partus komplika ona mak sira mai ospitál. Doutór, signifika katak antes isin-rua ne'e, dala ruma sira sintomas, sinais sira leve hela katak ladún grave, sintomas kmaan. Maibé pas ona isin-rua, mai tan ona ho kondisaun ida-ne'e, ne'e tanba saida karik, doutór? Tanba durante isin-rua ita-nia fisiolojia isin-lolon nian, liuliu ba inan sira, volume raan ne'e aumenta. Volume raan ne'e aumenta maka'as, mais de 30, 40%. Oke. Tanba ho ida-ne'e bebé maka tenke fornese fó mós pezu ba sira-nia fuan tenke servisu maka'as. Servisu maka'as, entaun, no aselera liután. Grau severidade husi problema fuan ne'e aumenta. Ita-nia esperiénsia inan na'in-lima maka mai ospitál ho problema ida sériu hanesan ne'e. Ida ita haruka ba Malázia, uza bulaun, loke tiha nia válvula ida ne'ebé metin, fila fali mai konsege partus normál. Ida tan semana rua ba kotuk, ita haruka ba Austrália, liuhusi apoiu maluk East Timor Heart Fund, australianu, doutór australianu sira halo tiha intervensaun, ne'e mós loke tiha nia válvula, agora nia grávida ba ona fulan haat, progresu di'ak ne'e, i sira balu fali, na'in haat seluk, ita konsege maneja didi'ak, ho ekipa multidisiplinár, ami kuandu iha pasiente isin-rua mak ho problema reumatizmu fuan grave, ha'u rasik kria grupu WhatsApp ida, ne'ebé envolve médiku espesialista sira ne'ebé servisu ba área inan. Área inan. Envolve anestezista, espesialista jinekolojia obstétrika, espesialista kuidadus intensivus, inklui ami kardiolojista sira. Ami kria grupu WhatsApp ida para halo diskusaun loroloron ba pasiente nia progresu. Ba pasiente nia progresu. To'o ita espera pasiente kuandu to'o ona 34 semanas, ita halo intervensaun para bele salva inan, bele salva bebé. Bele salva. I realidade ita salva ona inan na'in haat ho problema válvula, problema reumatizmu fuan ida todan, konsege salva oan, depois salva mós inan, i posteriormente ita haruka ba liur. Sira tenke tuir planeamentu familiár, ho problema. Para labele aumenta risku aban-bainrua. Ba liur halo operasaun hodi hadi'a ka opera fali sira-nia válvula. Di'ak, doutór, ita sei kontinua fali diskusaun ne'e interesante loos ba problema fuan. Tanba ne'e maluk rona-na'in no haree-na'in sira, ita sei kontinua fali depois de pauza minutu balu mai. Di'ak maluk sira, fila hikas fali mai, depois de pauza minutu balu, ita kontinua ho ita-nia konversa kona-ba moras reumatizmu fuan. Di'ak, doutór Herculano, doutora Joaquina, bele fó took komentáriu ou ko'alia took kona-ba oinsá ita bele identifika pasiente ida ho problema reumatizmu fuan, liuliu iha ninia diagnoza ida ne'ebé maka ita bele konfirma katak sin, ema ne'e iha problema duni ho reumatizmu fuan. Ya, moras reumatizmu fuan no rheumatic heart disease, ita bele diagnoza liuhusi karakterístika klinikál nian, hanesan ohin ka, hanesan ohin ami temi tiha hotu ona, bele pasiente mai ho dada iis araska, iis boot, palpitasaun, hirus-matan moras, wainhira ita halo auskultasaun, ita bele rona murmúriu iha ne'ebá, ita bele halo evidénsia klinikál de'it, no mós bele liuhusi ekokardiografia, ita bele leno pasiente ho eko fuan nian, ita bele iha ne'ebá. Oh, eko ne'e mak dehan leno fuan ne'e, ya, ita bele deteta pasiente ne'e ho válvula odamatan fuan ne'e, ne'ebé ke hetan inflamasaun, ema bolu valvulitis, no mós, ya, ho ida-ne'e, ita bele, ya. Ita bele, ida doutora ko'alia, ita bele diagnoza ida em termos de clínica. Liuhusi ninia sintoma, liuhusi ezame fíziku, doutór sira rona pasiente nia fuan, ne'e kan, ita-boot nia fuan ne'e la hanesan ida baibain ita rona ne'e, iha lian ruma ne'ebé maka hatudu katak iha problema fuan. Além de ne'e, ohin doutora mensiona ne'e katak leno fuan. Oke, di'ak. Bele esplika took kle'an ita leno fuan hanesan, ita haree pasiente nia fuan ida hanesan ne'e. So, doutór ohin temi ona nia besira anatomia fuan nian ne'ebé mak ita leno ne'e. Oh, kona-ba anatomia fuan nian. Ita leno uza mákina ida. Iha ne'ebá, hanesan husi doutór sira uza ida ne'ebé ke formál. Iha mós, iha mákina ne'ebé mak hanesan ami ida treinadu hanesan, ya, ami nian ida informál ne'e ne'e, ami uza portavel ida naran bolu Lumify. Ida-ne'e hanesan mákina oan ki'ikoan ida ne'ebé ami uza hodi leno pasiente ninia fuan. Ita tau ba iha, Ha'u la hatene maneira atu esplika ne'e oinsá, maibé, Klaru, tidak. Ya. Ita ko'alia de'it dehan leno ne'e atu haree de'it pasiente atu haree de'it pasiente ne'e, tanba ita hatene katak moras reumatismu fuan ne'e kan afeta liu ba iha válvula fuan nian ne'e parte karuk ne'e, válvula mitral, no mós iha válvula, barak liu válvula mitral, maibé mós iha válvula aórtiku mós bele afeta hotu. Entaun, iha ne'ebá ita bele wainhira ita halo leno, ita bele hetan se pasiente ne'e afeta ba moras reumatismu fuan, ita bele haree iha ne'ebá iha nia válvula fuan nian ne'e, odamatan fuan nian ne'e taka la di'ak. Katak sira bolu mitral regurgitasi ou insufisiénsia mitral. Katak odamatan fuan nian taka la di'ak, entaun raan mai husi auríkula karuk, atu bá liu ba iha ventríkula karuk, liuhusi odamatan válvula mitral nian, komu raan liu maibé komu odamatan sebenarnya tuir loos ema normál, nia taka raan liu ona husi odamatan mitral ne'e tenke ser taka ona para raan ne'e halai nia diresaun ida de'it. Maibé tanba válvula ou odamatan mitral ne'e loke hela, entaun raan ne'e halai fila fali. Ya, halai fila fali ba kotuk. Entaun ida-ne'e mak dehan katak insufisiénsia mitral. Iha mós bele mós iha mitral stenosis. Katak odamatan válvula nian ne'e taka la metin, loke la di'ak, loke la di'ak. Entaun halo válvula, odamatan nia tahan ne'e komu mahar, depois nia loke la di'ak. Entaun sira bolu mós mitral stenosis. Katak odamatan loke la di'ak. I no mós iha aórtiku nian mós hanesan, se wainhira modelu hanesan, ya. Entaun identifika mak hodi haree be husi leno ne'e haree válvula sira-ne'e hodi bele hatene. Ya. Oke. Ya, interesante loos, se ita tau tan ho imajen ruma, mungkin ita-nia sosiedade bele komprende di'ak liután. Ida-ne'e. Doutór, hanesan leno mais espesífiku ruma tan kona-ba problema fuan, reumatismu nian ne'e, ita halo iha Timor, iha ka lae katak doutór atende pasiente? Ha'u reforsa tan saida mak doutora Joaquina ko'alia ona. Ita atu halo diagnóstiku ne'e ita uza elementus klínikus ou estudus komplementares. Agora, elementus klínikus mak sintomas ou sinál sira ne'ebé ita haree. Ohin ita ko'alia ona. Agora, sintomas ne'e ita fahe ba iha sintomas ida kmaan, ou sintomas ida ne'ebé mai kedas ona ho komplikasoens. Sintomas kmaan maka dala ruma pasiente ne'ebé sofre reumatismu fuan ne'e refere dehan fuan baku lais liu. Fuan, sente fuan baku lais liu ka palpitasaun. Dala ruma la'o ka halo ezersísiu todan liu, komesa ona sente kolen lalais. Dala ruma la'o sa'e eskada bosok de'it, komesa kolen lalais, komesa iis-boot. Kolen. Ne'e sintomas sira ne'ebé kmaan-kmaan. Maibé, wainhira sintomas ne'ebé maka pasiente nia grau problema iha válvula ne'e komesa todan ona, moderadu ba ida todan, komesa mosu ona sintomas falla kardíaka ka gagal jantung. Ya. Sintomas gagal jantung nian maka ita haree la'o iha distánsia ne'ebé besik mós komesa iis-boot. Iis-boot lalais. Iis-boot mosu iha kalan, kalan boot, hadeer para buka anin atu bele dada iis. Ita bolu dehan disneia paroxística nocturna. Kalan boot komesa iis-boot. I sintomas ne'e kuandu agrava ba fuan sorin loos, halo kabun bubu, aten bubu, halo mós ain bubu. Ain bubu. Ou bele mós halo isin sira-ne'e bubu hotu. Oke. Ne'e sintomas ne'ebé maka iha relasaun ho gagal jantung ka falla kardíaka. Loos. Agora, nia forma aprezentasaun seluk maka problema iha ritmu fuan nian. Komesa fuan bubu-bubu ona. Entaun ritmu fuan mós la normál. Katak fuan ne'e tuku-tuku ne'e komesa la. Sente fuan tuku-tuku la hanesan, la hanesan baibain. Dala ruma nia lais liu tiha, dala ruma nia neineik liu tiha. Oke, loos. Lais liu ou dala ruma neineik liu tiha. I halo iha ita-nia auríkula, raan balu akumula iha ne'ebá. Liu iha ita-nia auríkula karuk, iha fuan sorin karuk parte leten, raan akumula iha ne'ebá tanba nia ritmu la normál. Fasilita raan ne'e bele akumula iha ne'ebá. Depois nia halo tiha raan fukan. I raan fukan ne'e kuandu fuan karuk bomba sai husi ita-nia fuan ba isin-lolon, nia sa'e ba ulun halo stroke. Forma aprezentasaun ida maka stroke. I forma aprezentasaun ida maka derrepente monu de'it, sínkope, la'o-la'o derrepente monu de'it. Tanba sá kuandu ita-nia, hanesan ohin doutora Joaquina hatete dehan, válvula ida aorta ne'e, kuandu nia metin liu loke la di'ak, raan atu sai mós uitoan loos. Entaun, sirkulasaun raan ba ulun la to'o, pasiente derrepente ema kuandu desmaia, la'o halo servisu ruma, derrepente monu de'it. Loos. Ne'e ita dehan sínkope, derrepente monu de'it. I wainhira iha tan infesaun ruma, entaun pasiente sempre halo isin-manas iha tempu naruk. Bele semana ida, semana rua ba leten. Tanba válvula ne'e nia morfolojikamente nia estrutura ne'e la normál ona. Favorese para atu hetan tan infesaun seluk. Infesaun seluk. Infesaun seluk iha válvula ne'e bele halo endokarditis ka infesaun, inflamasaun iha fuan laran. Iha fuan nia laran. Entaun halo isin-manas bele semana rua, bele semana rua, bele isin-manas ne'ebé tempu naruk. I iha faze aguda ne'e bele mós iha mós bubu iha kapa ne'ebé falun ba fuan. Kamiza fuan. Perikarditis, kamiza fuan ne'e, prontu. Wainhira iha inflamasaun iha ne'ebá, ka bubu iha ne'ebá, bele halo bee akumula iha ne'ebá. I bee ne'e kuandu akumula barak liu, bele halo sintomas dada iis araska, i pas bele ameasa ba vida pasiente nian. Baibain ema dehan bee iha pulmaun, bee iha fuan. Bee iha fuan bele. Ya, bee iha fuan. I nia kuandu bee ne'e barak liu, halo hirus-matan moras maka'as, dada iis la di'ak, dada iis la di'ak. I bele tensaun tun maka'as, bele lakon vida kuandu la bá ser ospitál. Oh, iya, entaun importante. Ida-ne'e mak sintomas klíniku sira agora. Ohin dehan leno espesífiku, prontu. Ami baibain pasiente sira hanesan ne'e, ita agora kria grupu WhatsApp ida, ho doutór sira ne'ebé treinadu ona. Treinadu. I servisu iha sentru saúde, wainhira sira leno fuan uza mákina eletrokardiograma ida Lumify, wainhira leno, sira haruka mai ami kardiolojista sira haree. Haree, se haree mak grau moderadu ba todan ona, sira tenke refere lalais mai para ita bele fó tratamentu. Se ida kmaan, ita bele orienta dehan fó daudaun ona tratamentu, depois refere mai konsulta para ita hodi haree. I pasiente sira barak ne'ebé maka diretamente mai ami, ami leno. Leno ne'e ita atu objetivu atu haree, konfirma diagnóstiku. Loos. Konfirma dehan pasiente ne'e iha duni problema reumatizmu fuan ka lae. Loos. Ita leno, ita haree fuan laran, ita haree husi kedas liur tama to'o laran. Ita bele nota nia problema iha válvula ne'e iha relasaun ho reumatizmu fuan ka, problema ne'e karakterístiku seluk fali. Tanba iha ema katuas sira, por ezemplu, ema katuas sira, dala barak la'ós reumatizmu fuan. Loos, bele sira-nia forsa válvula nian komesa redús, ho tan akumulasaun kálsiu i sira-nia prosesu dejenerativu sira-ne'e mak halo iha problema iha válvula. Problema. Entaun ita bele distinge. Iha mós labarik balu ke moris mai, ita bolu dehan kardiopatia konjénita. Katak moris mai ho kedas problema fuan. Moris mai ho kedas problema fuan. I la nesesáriu sira tenke sofre, sira tenke hetan reumatizmu fuan. Reumatizmu fuan, loos. Moris mai ho ne'e, depois afeta mós ba sira-nia válvula. Oh, signifika sira-ne'e ita bele konfirma husi leno. Sira-ne'e ita bele konfirma, ita leno, mak ita konfirma didi'ak iha ka lae relasaun ho moras reumatizmu fuan ka, moras seluk maka afeta ba sira-nia válvula. Ne'e ita bele konfirma, ita bele estratifika nia grau. Kmaan ho natoon, ita fó tratamentu de ai-moruk de'it, pana todan ne'e mak presiza operasaun hadi'a válvula ka ita dehan reparasaun valvulár, ou presiza troka válvula ka ita dehan substituisaun valvulár. Ne'ebé maka iha ita-nia rain la disponivel, mas dala ita iha kooperasaun ho nasaun liur sira, ita haruka ba hodi halo tratamentu ida-ne'e. I estudu ne'ebé atu deteta ritmu fuan la normál, ita halo eletrokardiograma. Iha ospitál iha, ospitál referál hotu-hotu mós iha. Ida leno fuan ne'e mós agora daudaun espesialista sira fuan ne'e iha ona ospitál referál sira. Iha Maliana, Baucau, Suai, Oekusi, iha ona espesialista fuan, sé mak iha sintomas bele hakbesik an ba sira. Loos. I gravasaun fuan mós disponivel iha ospitál referál sira, no mós iha sentru saúde balu. Baibain médiku jerál sira halo gravasaun fuan, sira haruka mai ami liuhusi grupu WhatsApp, para ami espesialista sira bele fó komentáriu se problema ritmu fuan la normál, sira tenke refere mai para ita bele fó tratamentu. Oh, ida-ne'e importante loos, atu dehan ba ita-nia komunidade sira katak ita-nia pesoál saúde sira ne'ebé maka hetan ona treinamentu, treinadu ona ba leno fuan, kuandu iha problema sira, sintomas, sinais sira ohin ita ko'alia ne'e, hakbesik an ba leno tiha bele manda ba doutór espesialista atu konfirma iha duni problema para ita bele prevene labele to'o iha situasaun sira hanesan ohin ita-boot sira ko'alia. Di'ak, ha'u hanoin interesante loos ho ba ninia diagnoza, ninia be, oinsá ita bele identifika liuhusi leno, bele fó hatene took ninia prosesu tratamentu ba ema sira ne'ebé maka konfirma katak loos duni nia iha problema reumatizmu fuan ne'e, ne'e oinsá, nia tratamentu oinsá? Iha ninia tratamentu, hanesan ba de'it moras, febre reumática aguda, nia tratamentu, tuir matadalan ne'ebé maka iha husi tinan 5. Tratamentu maka benzatina penisilina, injesaun intramuskulár. Katak ne'e ai-moruk ida nia naran, ai-moruk ida ne'ebé maka sira tenke antibiótiku ida nia naran, antibiótiku ida ne'ebé maka sira tenke ser hetan. I antibiótiku ida ne'e sira tenke ser hetan kada 21 to'o 28 dias. Katak ai-moruk ne'e hela ita-nia isin-lolon to'o 28 dias. Jadi, sira tenke ser hetan tratamentu ida ne'e. Katak sira sona fulan-fulan, fulan-fulan, regularmente 21 to'o 28 dias, mais ou menos, ya, hanesan. Entre 21 to'o 28 dias ne'e, sira hetan tratamentu, tenke ser sona benzatina penisilina. No mós ba sira ne'ebé mak atu fó tratamentu ne'e tuir ninia kategoria. Kategoria husi moras ne'e hanesan ohin doutór dehan kmaan, iha ringan, kmaan ou ringan, moderadu ou severe, ou ho sira ne'ebé maka halo ona operasaun. Ba sira ne'ebé maka kmaan tuir matadalan, dehan katak, sira bele kmaan ho moderadu, sira bele sona to'o tinan 10. To'o tinan 10. Ya, tinan 10, kada fulan sira sona hela de'it to'o tinan 10. Tinan 10 ne'e ema nia tinan ka ou sona mak to'o tinan 10? Sona mak to'o tinan 10. Katak, por ezemplu, labarik tinan 8, nia tenke sona to'o tinan 10, berarti nia to'o ninia tinan ne'e 18. Iya, loos? Tinan 10. Oke. Depois mós hanesan ba iha ida ne'ebé maka grave, no mós sira ne'ebé mak hetan ona operasaun, entaun sira-nia tratamentu ne'e tenke ser toda la vida, ou moris tomak sira tenke ser ho tratamentu ida. Katak moris tomak sira sona hanesan ne'e. Sin, sona ida. Ya. Ya, doutór, interesante. Prontu, hanesan, tratamentu ne'e ita-nia protokolu hatete, protokolu ne'ebé uza iha nasaun hotu-hotu, husi Organizasaun Mundiál Saúde, Asosiasaun de Kardiolojia Amerikana no mós Europeu, sira rekomenda ba pasiente hotu-hotu ne'ebé maka hetan ona moras reumatizmu fuan, tenke halo profilaxe antibiótiku. Oke. Hanesan doutora Joaquina hatete. Profilaxe antibiótiku, ba grau kmaan ho grau moderadu, sira bele sona kada fulan ho penisilina benzatínika, i ba sira ne'ebé mak alerjia. Karik sona penisilina ne'e sira alerjia, entaun ita bele troka fali hemu eritromisin, ita bele troka ho antibiótiku seluk. Ou balu fali dehan la tolera sona, sira karik hemu de'it ai-moruk. Entaun ita mós bele fó opsaun hemu amoxicilina loroloron, ho durasaun ne'ebé mak ohin doutora Joaquina hatete. I durasaun ne'e la'ós konstante, la'ós 10 anos, mas à medida que depois de 10 anos ne'e nia problema válvula ne'e sei mantein nafatin, ou nia grau ne'e aumenta tan, tenke kontinua sona. Tenke kontinua. Kontinua sona. Ou 10 anos ne'e katak se nia di'ak la iha problema ne'e ita bele para iha 10 anos. Ya, ida-ne'e mós hanesan sira sona ona, to'o 10 anos, maibé tidak selamanya ida, hanesan ohin doutór dehan ne'e, maibé sira mós tenke ser hetan regularmente, review husi doutór sira, espesialista sira. Se wainhira sira sona ne'e regulár, katak, tinan hirak ne'e sira sona di'ak loos, setiap tinan sira hetan 80% aderénsia ne'e nia rata-rata ne'e, katak sira ne'e safe husi ne'e, depois mós doutór sira leno fila fali, espesialista sira leno fila fali katak nia válvula ne'e komesa di'ak ona. Entaun ne'e, nia bele, karik tinan 10 buat hotu di'ak, nia bele para. Maibé kuandu wainhira mak hanesan ne'e kontinua nafatin hela, nia sei nafatin ho tratamentu ne'e. La'ós depois, konstante. Ba pasiente sira ne'ebé mak ho problema válvula moderadu, ita fó mós tratamentu sira seluk. Atu evita para nia fuan ne'e labele progresa lalais ba gagal jantung. Ou trata mós sintomas ai-moruk seluk. Ai-moruk seluk ba gagal jantung nian, hanesan ita fó, naran saida, ita fó spironolactona, ita fó furosemida. Ne'e ai-moruk sira ne'ebé ita uza ba ho captopril ka enalapril ho dosis ida ne'ebé menus uitoan, para evita fuan labele bubu lalais. Labele bubu. I bele kontrola mós sintomas falla kardíaka ka gagal jantung nian. Oke. I ba sira ne'ebé ho problema ritmu fuan nian, ita fó ai-moruk ne'ebé mak atu kontrola nia ritmu fuan nian. Katak labele tuku-tuku maka'as. Ne'e ita bele uza digoxina. Digoxina, ya. Bele uza beta blocker sira, hanesan bisoprolol, nebilol, ho sira seluk tan. No ba sira ne'ebé mak problema válvula ne'e todan ona, dala barak ita leno hanesan estenose mitral todan. Ita leno ne'e ita haree mós raan fukan akumula iha ne'ebá. Oke. Entaun sira presiza ona tratamentu ai-moruk ida ne'ebé maka evita para raan ne'e labele halai ba ulun halo stroke. Ita bolu dehan antikoagulantes. Ba harahun tiha ai-moruk para halo rahun tiha raan fukan ne'e. Entaun sira tenke hemu antikoagulantes. Indikasaun antikoagulantes ne'e ba mós pasiente sira ne'ebé maka halo ona operasaun troka válvula. Sin. Tau válvula mekánika ka válvula besi. Entaun válvula sira tenke buatan fali manusia ne'e, ema mak halo fali. Oke. Tenke hemu antikoagulantes ne'e ba vida tomak. Ba vida tomak i mai kontrola fulan-fulan ho kardiolojista sira para bele cek mós sira-nia raan antikoagulantes ne'e nia dosis apropriadu ona ka lae. I kada fulan tolu leno para haree took sira-nia válvula ne'e di'ak hela ka lae. Presiza tan ajusta tratamentu, entaun ami bele ajusta sira-nia tratamentu. I ba sira ne'ebé maka ho ona, naran saida, sintomas hipertensaun pulmonár, kazu sira hanesan ne'e ne'e, ita sempre halo assessment didi'ak para aselera sira-nia tratamentu sirurjia ne'e, ita tenke haruka ba liur. Ho mós sira ne'ebé tama ona problema válvula grave ne'e, ita tenke haruka ba liur para halo troka válvula, reparasaun valvulár, ou troka válvula. Baibain ami uza, ita sempre esplika ba pasiente sira hotu, sira mak hili. Ita esplika dehan hakarak troka válvula ida besi ou troka válvula ida animál nian. Válvula ne'e iha modelu rua. Ida besi, ida besi ou animál. Mekánika, ita mekánika ou animál. Mekánika ou animál. Mekánika ou animál. Agora, diferensa husi rua ne'e mak saida? Mekánika ne'e nia durasaun ne'e liu husi 15 anos ba leten. Ne'e nia vantajen mak ne'e. Maibé nia dezvantajen mak pasiente tenke hemu antikoagulantes ba vida tomak. Kada loroloron sempre hemu hela, loroloron tenke hemu. Rahun tiha raan ka fuak ne'e. Agora biolójika, nia durasaun ne'e menus husi 15 anos, pasiente la presiza hemu antikoagulantes. Loroloron nia, depois de troka tiha válvula, nia hemu antikoagulantes fulan tolu, i tuir fali mai ne'e hemu maka aspirina de'it. I maibé iha ne'ebé mak troka válvula biolójika ne'e ne'e, iha posibilidade atu halo fila fali operasaun. Tanba durasaun válvula ne'e to'o ona 15 anos ne'e, 15 anos tenke ba troka fali, komesa iha problema. Ne'ebé ita sempre esplika hotu opsaun sira-ne'e ba pasiente, i pasiente mak deside. Hanesan feto nia dehan lae, ha'u hakarak troka uluk válvula animál nian, biolójika ne'e, para ha'u iha posibilidade bele kous. Ita bele fó opsaun ne'e ba pasiente, esplika didi'ak, para pasiente depois de operasaun fila mai, nia bele planu, planu forma família, bele kous, bele naran saida. Mas ba sira ne'ebé maka iha ona oan, ita sempre esplika di'ak liu ita-boot nia kondisaun ne'e natoon ona para bele haree sira ne'ebé mak iha ona. Sira ne'ebé mak iha ona. Tenke kuidadu an. Entaun sira aseita, prontu. Aseita ida troka válvula besi ne'e. I ba sira ne'ebé katuas ona, por ezemplu, 70 anos ba leten, prontu. Bele troka válvula biolójika ne'e tanba nia esperansa de vida mós la naruk liu 20 anos tan ka lae, ne'e ita sempre fó opsaun sira-ne'e. Maibé nafatin pasiente mak iha direitu atu hili. Depois de nia rona tiha informasaun sira-ne'e hotu, nia bele deside ho liberdade tomak. Direitu iha nia hakarak hili ida ne'ebé ita, hanesan ita fó médiku opsaun, sempre, sira mak hili. Sempre kolabora ho desizaun pasiente ne'e. Interesante loos kona-ba nia tratamentu to'o ba operasaun, to'o identifika válvula ida ne'ebé mak ne'e. Tanba ne'e di'ak, doutora ho doutora, iha tan medida preventivu saida mak ita bele fó ba ita-nia sosiedade sira komprende kona-ba saida mak ha'u presiza halo iha uma se ha'u-nia oan ruma iha problema hanesan ne'e ka, liuliu ba prevensaun nian. Kuidadu saida mak sira presiza halo para labele hetan problema infesaun iha garganta ka, iha kulit ka, so medida prevensaun ba be moras reumatizmu fuan ne'e oinsá? Oke, so ita hatene katak moras reumatizmu fuan ne'e kauza komplikasaun husi infesaun husi Streptococcus grupu A, depois mak nia halai mai iha febre reumática aguda, depois mak nia halo komplikasaun mai iha moras reumatizmu fuan. Entaun medida saida maka ita-nia komunidade tenke ser halo iha uma mak hanesan karik labarik ki'ikoan sira, ou tenke ser, ijiene ne'e importante, ne'e? Fase liman, tenke ser uza sabaun, hariis tenke ser uza sabaun, depois, karik iha uma, iha ema barak hela hamutuk, iha kuartu ida, ema liu 200 ka. 200, liu 200, ida-ne'e mós bele halo transmisaun baktéria ne'e, wainhira ida afeta hetan ida-ne'e, hanesan nia garganta moras ka isin manas maka'as, depois tolan kaben la di'ak, sente moras mak nia ho afeta hela hanesan ne'e, nanti nia mós bele transmite fali ba sira seluk. Entaun prevene ida-ne'e para labele mosu moras ida-ne'e, depois mós karik iha labarik sira uma mak iha isin-manas, garganta moras, ou keixa dehan katak tolan kaben la di'ak, tenke ser lori lalais ba fasilidade de saúde ne'ebé mak besik, loos, para doutór sira ka ou pesoál saúde sira bele haree i bele halo tratamentu. Tanba se wainhira ita husik hela, nia bele mosu fila bá fila mai, hamosu ba febre reumática aguda, i siku kutun halai bá ataka fali ita-nia parte sira seluk, hanesan ita-nia ruin, kulit, no mós ita-nia fuan bele hamosu, loos, mosu fali komplikasaun ba iha moras reumatismu fuan. Jadi, no mós ba komunidade katak ita mós iha pesoál saúde ne'ebé mak agora iha treinadu ba iha moras ida-ne'e, no mós iha mós ba ne'ebé bele leno iha kada, iha distritu, iha sentru saúde, munisípiu, sentru saúde sira iha doutór balun ne'ebé mak treinadu. Karik sente hanesan oan iha kondisaun sira ne'ebé mak ohin ami temi ne'e, bele lori ba doutór sira bele haree ka, ou bele lori ba pesoál saúde sira ne'ebé mak iha sentru de saúde ou iha ospitál para bele haree no halo tratamentu sedu ba labarik sira. Doutór, prevensaun ruma ba ema sira ne'ebé mak tama iha kondisaun ida mais. Prevensaun ita fahe ba iha prevensaun, ohin ita ko'alia barak kona-ba tratamentu, ita foka ba prevensaun ita fahe ba iha tolu. Prevensaun primordiál, prevensaun primária ho prevensaun sekundária. Saida mak konsiste iha prevensaun primordiál ne'e? Papél Estadu nian. Papél Estadu nian atu garante populasaun asesu di'ak ba bee moos ho saneamentu. Bee moos, saneamentu. Ida-ne'e papél Estadu nian, autoridade sira, loos, NGO sira hotu tenke servisu maka'as para oinsá ita atu bele garante asesu ita-nia populasaun ne'e iha asesu ba bee moos ho saneamentu báziku ne'ebé di'ak. Kuandu asesu ba bee moos ho saneamentu báziku ne'ebé di'ak, automatikamente kontribui, loos, redús númeru reumatismu fuan. Ita haree agora daudaun, nasaun sira ne'ebé mak reumatismu fuan aas ne'e kuaze nasaun subdezenvolvidu sira. Nasaun sira ne'ebé mak ijiene pesoál la di'ak, nasaun kiak sira, asesu ba bee moos la di'ak. I mezmu ke nasaun avansadu sira, mas iha rejiaun balu ke asesu ladún, ok, bee moos ladún di'ak, entaun sira nasaun. Ita fó ezemplu ita Austrália, parte Northern Territory, barak mak sofre moras reumatismu fuan. Reumatismu fuan. Ema aboríjene sira barak mak hetan reumatismu fuan. Husi parte ita-nian, ita-nia rejiaun, kuaze hanesan Indonézia, loos, Kamboja, Laos, ne'e nasaun sira ne'ebé mak karakterístika ho Índia, ho ita, loos, hanesan. Entaun, ida-ne'e importante Estadu aposta barak liu ba iha ijiene ho saneamentu ida di'ak, loos, ho asesu ba bee moos di'ak, bele garante prevensaun primordiál. Agora, inklui segundu, edukasaun ba ema nia be, edukasaun, koñesimentu, sin, loos, sin, doutór, ne'e mós importante. Edukasaun saúde. Agora, segundu, prevensaun primária ne'e mak wainhira hetan infesaun ruma iha garganta ka kulit, trata kedas ona. Trata kedas, lalika hein. Labele husik hela hanesan ne'e. Loos. Trata kedas ona, lori ba ospitál, fasilidade, para atu hetan antibiótiku ruma, depois tratamentu loos para bele rekupera. Loos. I prevensaun sekundária maka sira ne'ebé moras ho reumatismu fuan tenke kumpre profilaxe antibiótika. Oh, ida ohin sona kada fulan. Tenke sona kada fulan. Ou sira ne'ebé alerjia tenke hemu ai-moruk. Hemu ai-moruk. Para nune'e evita problema válvula ne'e labele progresa lais liu ba grau ida todan. Grau ida todan. I bele atraza mós komplikasaun sira. Ok. Ida-ne'e maka medidas preventivas ne'ebé maka ita presiza halo hodi redús insidénsia moras reumatismu fuan iha ita-nia rain. Di'ak, interesante loos. Tanba ita-nia tempu, doutora bele hato'o hela mensajen badak ruma ba ita-nia sosiedade relasiona ho moras reumatismu fuan. Oke, hanesan ha'u-nia mensajen mak ne'e ba komunidade, hanesan ohin buat ne'ebé mak ami ko'alia tiha hotu ona, karik iha ita-nia área ou ita-nia oan ka iha labarik ruma ka ou ho ema ne'ebé mak ho sente hanesan ho garganta moras, isin-manas maka'as, jejala sira ne'ebé mak ami temi ona, tenke ser hakbesik an ba iha sentru de saúde ou ospitál ou karik iha área ne'ebé ke iha postu de saúde bele hakbesik an ba iha ne'ebá para bele hetan tratamentu para bele prevene moras ne'e labele sai piór liután. Depois mós ba iha pasiente sira ne'ebé maka ho moras reumatizmu fuan, katak imi la mesak, imi iha ekipa ida ne'ebé maka bele haree imi, bele tau matan ba imi, katak moras ida-ne'e memang moras ida ne'ebé ke hanesan moras ida ne'ebé ke ba imi sente katak ta'uk, imi sente katak todan, maibé fiar katak ho tratamentu ne'ebé maka imi halo, ho tratamentu ne'ebé maka imi kumpre, buat hotu sei sai di'ak iha ne'e, ya. Ne'ebé labele sente ta'uk, sei iha ekipa ida ne'ebé mak bele apoiu imi, iha doutór, iha pesoál saúde ne'ebé maka bele apoiu imi. No mós ba inan-aman sira ne'ebé maka oan ho moras ida-ne'e tenke ser mós iha suporta ou apoiu ba sira nafatin para sira bele halo tratamentu ida-ne'e. Doutór, mensajen ruma barak ba ita-nia sosiedade. Prontu, ha'u-nia mensajen ba timoroan hotu-hotu, ba sira ne'ebé maka sente di'ak hela, di'ak liu halo prevensaun. Loos, para labele hetan moras. Lalika hein, hein. Wainhira iha infesaun ruma iha kulit, trata lalais, infesaun ruma iha kakorok, garganta, tenke halo tratamentu lalais. I garante nafatin ijiene pesoál ne'ebé di'ak, hariis moos, fase liman ho sabaun, kose nehan loroloron, para nune'e edukasaun sira-ne'e ne'e profesór sira bele halo. Loos. Inan-aman bele halo. Loos. Xefe aldeia, xefe suku sira bele halo. Loos. La nesesáriu doutór sira mak tenke bá ko'alia ne'e. Ne'ebé iha aldeia, iha suku, ita bele halo edukasaun hanesan ne'e. Ita bele kontribui redús kazu foun iha ita-nia rain. I segundu, ba sira ne'ebé mak iha ona, sente dehan iha ona sintomas. Ohin doutora Joaquina Amro ko'alia, esplika. Loos, loos. Sira ne'ebé mak iha sintomas, hanesan ohin ita ko'alia ona, hakbesik an ba iha fasilidade saúde, para bele konfirma dehan, ha'u-nia moras ne'e iha duni relasaun reumatizmu fuan ka lae. Se lae, entaun bele fila ba uma to'o ba hakmatek. Loos. Mas se iha karik, mas bele halo tratamentu tanba ita agradese ita-nia Estadu, bele kobre despeza hotu-hotu ba tratamentu. Tantu iha rai-laran, no mós tantu iha rai-liur, Estadu kobre despeza hotu, ita agradese ba ida-ne'e priviléjiu boot ida ba timoroan sira. Kompara ho ema nasaun seluk ne'ebé la hetan hanesan ita. Buat hotu-hotu tenke selu. Buat hotu-hotu tenke selu rasik. Agora ita, Estadu mak kobre kustu hotu tratamentu tantu iha rai-laran, iha rai-liur. Ita mak tenke aproveita buka fasilidade saúde para atu bele hetan tratamentu. I ba sira ne'ebé mak hetan ona moras reumatizmu fuan, nafatin korajen, Loos. i dixiplina hemu ita-boot sira na'in-moruk. I mensajen mós ba ita-nia na'i-ulun sira para oinsá atu bele kontinua garante asesu ba bee moos, saneamentu ida di'ak ba ita-nia populasaun. Loos. I bele aposta mós iha estabelesimentu sentru kardíaku. Nune'e ita bele redús transferénsia pasiente ba rai-liur. Ba rai-liur. I ita bele mós fó asisténsia ne'ebé di'ak liu ba ita-nia maluk timoroan sira iha rai-laran. Ya. Di'ak, obrigadu ba doutora Joaquina, doutór Herculano, ba ita-boot nia domin prezensa. Tanba ne'e maluk rona-na'in no haree-na'in Televizaun GMN, to'o ona ba rohan programa Conversando sobre Saúde, ho ha'u Bonifácio de Jesus, no ekipa ne'ebé mak servisu programa ida-ne'e, haksomi kan ita-boot sira-nia futuru, ita hasoru malu fali edisaun tuirmai.